YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. НагӀим гӀемерлъи гӀемерал чагӀазулха гӀолохъабазул суалцин рачӀуна, жинда эбел гьабизе лъаларин, кидаго гьаб нагӀана бачун йикӀуней гъой. Дур берал рахъад, дур чехь бихъад, вуссунгеяв рокъов, аралъу тӀагӀаяв, гьаб кошашинаб, кошашинав, гьагъабщинаб жо кӀалдиса бачӀи, гьагъаб жоги буго чӀужугӀадан, цинги нагӀанаялъе, гъоб жужахӀалъул агьлулъун гьайиялъе гӀемераб. Гъолъул хӀакъалъ цохӀо нагӀанаялъул хӀакъалъулъ цинги гъоб цӀаланиха, гьаб тӀубараб тӀехь хъван буго элъул хӀакъалъулъха. Гьагъаб гьалянчи дицани бегулищина жо, цохӀо элъ гьабулеб нагӀанаялъул хӀакъалъулъ хъван буго гьеб жо. Гьабгощина гӀемер буго. НагӀанайилан абулебщинаб жо буго, цинги рахӀматалса рикӀкӀад гьави, чиясе квешлъи бокьи, гьалда хурхарабщинаб жо уна нагӀаналда гьоркьоб, Аллагьас гьелдаса нилъ цӀунаги. ГӀемерисел нилъер лъимал, диналъул яцал, квешлъиялъе сабаблъунги ккола гьагъаб жиндир заманалъ нилъеца цо тохлъукье абун тарал гьагъал рагӀаби. Тохлъукье. Масала, цо гӀумруялда жаниб цо дагьаб унтун лъимергун, захӀмалъуда, гъодин къварилъуда ругел заманалъ цо саккан жо гьабун тохго борчӀизе бегьула. Аллагьас чӀужугӀаданха, ай эбел, эбелалъул хӀурмат кутакалда борхун буго. Жодор алжаналда гъоркь бугин, хӀатӀазда гъоркь алжан бугилаги абун буго. Инсудасан лъабго нухалъ цӀикӀкӀун адаб гьабейилаги малъунги буго. Къуръаналда Аллагьасда божиялда хадуб цӀарги рехсон буго, эбел-инсул хӀурмат гьабиялъул, нужеда гьебги лъала. ГьагъадигӀан Аллагьас тӀадегӀан гьарурал жал гъол руччаби рукӀиналъ, масала, хал гьабеха, цохӀо инсул дугӀа васасейилан абун буго, аварагасул умматалъе гӀадаб дугӀа бугила. ГьагъадигӀан къимат бугеб жо бугила гъобил абун буго аварагасха. Инсудасан лъабго нухалъ макъамалъ кӀодо гьавурей эбел, гъолъул кинаб дугӀа букӀинари? БичӀчӀизе ккеларищ? Гъолъцинги Аллагьас гъолъул кӀалдиса бортараб жо гӀадада хвезе толеб гьечӀо, хъатамасан къабул гьабулеб. Гьелъцинги Аллагьас нилъ цӀунаги лъималазе квешаб хьамиялдаса. Гьабуна цо, кӀудияб балагь гьабуна цо, гъурана бищун хирияб сервиз, нилъее гъоб бертен гьабулаго щун букӀараб. Гьанчи абилаха, Аллагьас дур беразда нур щваяв, Аллагьас дур чехь сахлъаяв. Гьагъадин, гьагъадин хьами. Гъоб хӀатта малъулаанила гъоб цере заманаялъха, хъуррун сахъила абун абуларищха цо херал чагӀаца абун, хъуррун сахъила ахӀула гъоцинги. Гъолъул магӀна рагӀулаха чехь сахлъагийил абурабха. Цинги, гьагъадинан, гьагъадинал рагӀаби хӀалтӀизарун, хӀалтӀизарун, цинги Аллагьас дуе гӀакълу кьеяв. Гьагъадинаб ругьунлъани, мацӀ ругьунлъаниха, рагъараб мехалъги гьагъаб жого жо рагӀуна, Аллагьас дур иман цӀикӀкӀаяв. Цинги гьагъадинабщинаб жо абун, гьагъадин рагъил нилъ лъималазда. Амма абунани, цинги Аллагьас талихӀ къаги дурил абунани, всё, ясалъул гӀумру инаха цинги, цоясе кьела данде ккеларо, цогиясе кьела данде ккеларо, гӀумру гьагъадин инаха гъолъулха. Аллагьас цӀунаги гьелдасаги.